A masa'n July tha tawp ni 25 ei puitungtu Pathian lopina chang hen lang. Tuni hin zillai 27na, kochuam leh tulai masawnna ti zil ding i hiu. I kingakna ding uh Bible châng Ephesa bung 6na châng 10 ah kipat 13 chan Pathian thu a la ngaitha hitiu. A tawp pen in ka suapite haw, Lalpa leh a hâtna thilhitheina ah chun hât tak in um unla, Diabol tawh kidona chu la zaw theina ding un Pathian gâlvan bukim in kivan un. Taksa leh thisan ah mêlmate tawh kibuan i hi puau a, lalnate, thuneinate leh zia khawvel thim chung ah vaihawmte tawh van mun ah thagau gilote tawh kibuan i hi zaw ngal un. Ziaziakchun, ni phalo ah chun la do zaw a, la zaw nung ua le kipûk lo ah la din zing theina ding un Pathian gâlvan bukim ah chun kithuam un. Châng vop ding, Rom bung 12 châng 2na. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual a pha leh pomtâk leh a bukim chu la het theina ding un, la lungthim uh siam thak ah um in hung danglam zaw tau in. Lalpa'n a thu i sim thâkteu i chan chiat ua dingin malei sawmpiak uh hen la. Tuni i zillai ding uh hi kochuam leh tulai masawnna ti ahi. Khen thum in a kikhen a, pakhatna hin media lam ah masawnnate, chun thiamna pilna a sân zel dan leh masawnna leh changkângna ti in khen thum ah khen in zil ding i hiu. Le masapen in pilna leh thiamna hung sâng to zel in khawvel ah hin khawtâng nun leh kochuam nun hi zia thiamna pilnate haw hin sukha ma ma in, khenkhat in i siatpi ua, khenkhat in i phatchuampi a. Kochuam â dingin le zia thiamna pilna hung sâng to zel hi i mat phatchuam thei ngeina ding uh zil thiam a poimaw a. Zia haw hi zil thiam thei dingin tuni zillai uh hi mangcha in a ngaithate haw zosia'n i ngaituanau in a la delzui zel leu hen ti ka hun gen masat hileh phan a e. Khenkhatna hi media chungchâng. Media hi i ti phat tak leh lim hita henlang, zikthaw hita henlang, hitaleh le mun gamla tak ah kipat ah khawvel mun chuam chuam ah suapi u leh naute haw het thei ding ah kithuhettua theina, mi pakhat ah kipat a tampi'n a het theina kha mass media ti in a kigen a. Zia hi tulai hin media hi a hung changkâng ma ma ta, i khawtâng uh leh ahiloleh i gam uh hin zia mediate lak ah TVte, ahiloleh radiote, chun mobile phonete, internet tite, zat chuam chuam a hung tam ma ma ziang a. Ziate haw hin i khawtâng hinkhuate haw hi sukha ma ma in, malai ah i hetkhâk lo, i mukhâk lo, gam gamla pipite, foreign gamte nasan le tulai hin i chut mun in, i tapkuang mun in ti mai hitiu, a kimu thei in a kihesuak thei ta ahi. Zia gual tuk ah thil phatchuam media hi kochuamte'n i mat phatchuam u ahileh, Pathian thu lockdown sung ah hinle i umna, i chutna mun ah hin Pathian thu hoi tak takte gen in, eima ah kipat a midang in Pathian malsawmna, Pathian thu ah thamuanna a la nei thei ngeina dingin le matchâk phatchuam tak ahi. Zia gual tuk ah matchâk phatchuam tak chu tulai hin kochuam sung hita inlang, khawtâng hitaleh le, nu leh pa kikâl ate, cha leh nau kikâl ate, mat phatchuam hi a poimaw a, khenkhat in a matna ding dawl lo ah kimang, a etlo ding zawng etna, ahilole bawllo ding zawng bawlna lam ah le mat thei ahi ve ve a. Zia kikâl ah hin, zia media chungchâng ah hin zil thiam leh hetthiam hi a poimaw ma ma ahi. TV i tite, internet i tite, mobile phonete hi i hinkhua ah thil poimaw ma ma ahi. Ngolpi thei le ahi, pilpi thei le ahi. Mi khenkhat in a ngolpi a, mi khenkhat in a pilpi a. Tulai lekha thiam khenkhat, service thupi tak tak IAS, IPS zikdok khenkhatte interviewna ah chun, min zia mediate haw hi mangpha chuam in, lekha in, institution jat chuam chuam ah kai man lo leh le, ama umna mun ah kipat in zia mediate haw mangpha chuam in, newste ahiloleh thu jat chuam chuamte, lekhabute le jat chuam chuam et thei a tam ta. Zia mediate haw mangcha hin min competitive exam le preparena'n a mangpha chuam ma mau ahi. Zia gual ah chun ei inle media hi a mat phatchuam dan hi i kizil u i het uh a poimaw ma ma ta ahi. Chun a panina hin thiamna leh pilna sâng zel a ti. Thiamna leh pilna hi a bîk tak in information technology lam vang vang hin a changkâng in thiamna hi a sâng to zel a. Jawlnei Daniel chun hitin a la gen a, mite chu tai vêl hut hut intiu in, siatna pung ma ma ta'n a, a ti. Tulai hin zia gual ah khan mihingte haw hi i umna mun mun ah khawsa thei i hi zing lai in, mun jat chuam chuam ah tai vêl in, lennate ahiloleh rail, trainte, jat chuam chuam ah, khawvel mun jat chuam chuam fan theina hile thiamna pilna a sân zel tawh kiton in pukdaw ahi zel a. Ziate haw hi tulai hin i umna mun ah zia gual ah thil bangkim hi bawl thei ahi ta diam i ti zing lai in zia chu ahi diak pua. Min nopsakna jat chuam chuam in mang in khawvel ah hin mun khat ah kipat in kawlkil ning li ah hin chottua ding, chiatua ding ti hi ngaituana tampi nei le a um a. Ziate haw kha Daniel khan a la hechian ma ma, mite chu tai vêl hut hut intin uh, khawvel chu se ta ma ma in a, a ti. Zia gual dinmun chu tu'hin i tung tau a. Tuni hun ah hinle lockdown ahi, curfew ahi, ama bo chu eimau gam ah hin lockdown, curfew chule kinit theilo gual in, ti gual ah hin tai vêl ahiloleh a chia vêlte haw hi policete'n buaipi ma ma in a um ahi. Zia gual ah chun Pathian panglo pilna thiamna hi a hung sân deu deu ahileh khawvel hi buaina'n a lua deu deu a. Zia gual buainate haw chu sutthapna ding le zia gual buainate haw lak kipat kha Khristiante i kikoikâng thei ngeina ding ua hin kochuamte, Pathian nungzui kochuamte haw hin pan nasa tak ah i lâk u, insung tinte ah zia gual thiamna pilnate haw hi Lalpa pan ah, Lalpa min lam ah, Lalpa zabawlna ngei pang ah thiamna pilnate haw hi i zil zel uh poimaw ma ma hi. Pathian panglo ah pilna a hung sâng deu deu ah, zia chun kochuam â ding inle khawtâng inle buaina a hung pung deu deu a, kochuam lulna leh poimawna helo deu deu in i um u a, kiniam deu deu a. Zia chun kochuam programte lulna hethuk talo in lungawilona a piandawsak thei ahi. Zia kipat chun kochuam hile, kikhawmte haw hile hung kiniam niam zel thei, tu hinle a kiniam pan gual in a kilang ta ahi. Mun dang gam dangte i en a, kochuamte haw, biakinte haw a kai ding um talo pa, a têk lamte, neukhat in biakin a zuan u, khangthak lamte biakin zuan um talo tite haw bang hi i heu a. Zia gual ah chun eimau gam ah hinle thiamna pilna hi Pathian panglo ah i hung khanto zel u leh, zia gual ah chun kochuam lulna, kochuam program pannopna, a phatchuamnate haw hetlona in hung dim min hung khanglian zel leu hen, kochuam ngaisak lona hile hung lian to zel dingin a kilang ahi. Zia chun thiamna pilna hung sâng zel chun mani nop nop ah khawsakna, thu kimat tua lona, ahilole eima mimal independent tak ah hin nopnate haw bang hi a hung siam a. Zia chun eima mimal chiat ah, mani maphut chiat ah, nang la umna mun ah, kei ka umna mun ah ti la phuaktu'n a gen gual ah i nop dan dan ah khawsakna hi hung kipan dingin a kilang a. Ziate haw chu a um lona dingin insung ah hin hoi tak in kizil til in, Pathian thu dungzui in thiamna pilna zilte haw zosia hile i kaitua ua, i hetthiamsak uh poimaw ahi. A pathumna hin masawnna leh changkânna. Tulai masawnna leh changkânna hin kochuamte hi nasa tak in a sukha. Biakin leh a sung ah van umte haw tamtak hi i et ahileh, malai ah i nei khâk lote, sound systemte a changkâng a, chun i thil neiteu a changkâng a, van leh thuamte haw a changkâng a, thil bangkim hi a changkâng ta ahi. Van i neiteu, garite i nei u, ahiloleh i thil leh law i nei danteu, i insak danteu a changkâng a, thil bangkim hi masawnna leh changkânna mu ding tampi a um a, kipâk um ma ma ahi, Pathian malsawmna le ahi. Ama bo chu i kipâk zing lai in, changkâng i kisak, masawn i kisak zing lai hin a vât um thei ahi. Zia chu bang bang a hem i ti ahileh, kochuam leh khawtâng ah i chênkhawmnau, i khawsak khawmnau lam ah hin i kigamlat deu deu thei ahi. Tu'hin masawnna, changkângna tampi i nei tau a. Chun, mimal tin in le dan ah i gen tâk gual un, tulai information technology lam pang ah changkângna phonete insuan tin ah hinle a nei kim tabang le a kihi vek ta. Zia gual ah chun, insuan ah nu leh pa'n le a nei a, chate'n le a nei a, zia chun insuan ah kiholimna hile um thei talo. Mimal chiat in, i umna mun chiat in, ning khat ning khat ah kichu in mi tawh umkhawm ding le nuam lo tampi khanglai lak in le a um ta hi. Zia chun i masawnnau, i changkângnau, van leh thuam i nei thupi tak takteu hi kihepitu a kipunkhawm ah lungkhat thakhat ti hi a hung kengna diam tite haw bang hi ngaitua in, puitute ahiloleh nu leh pate â ding ah lungkham um tak hita ahi. Tun le ngaitua hitin u, i masawn ui, changkâng ui, kipâk um ma ma ahi. Zia chu ahi zing lai in TVte, mobile phonete i khut chiat un i kichoi u, invengte khawlai a hung len phat tak leh le, attend kibawl man talo, i maite haw bang hi mi kipe talo ti, zia gual ah khan masawn ma ma chu kihi hileh kilawm awm ta. Hilele malaipi leh pute a masawn lo lai uh ti le hen, a changkâng lo lai uh khan phone le nei pua a, kikhawlai leng to a, a kihepitu ma ma ua ti gual ah khan a um u. Ama bo chu tulai hun ah hin zia gual kihepi tak ah, kikhawlai leng tua ah, kivop ah, hinkhua nuam tak ah man hi a haksa ma ma ta hi in a kilang hi. Masawnna'n a hung khen, a hung kentel, garite, ahiloleh motor jat chuam chuamte, thil, van sawpnate haw bang a hung changkâng deu deu a, mite haw hin nuam i sa deu deu u. Hilele hun awl hi tampi kinei deu deu leh kilawm awm tak ahi. Ama bo chu a kivetua man le ki um talo, ahiloleh a vak kikawmtua, Pathian thu vak kiholim man le ki um talo hin, masawnna leh changkânna hin eimau lak hin gap a siam zaw ta hi in a kilang ahi. Chuti ahi ahileh, unaute haw, i ngaitua ding uh pha ma ma chu, zia masawnna changkângnate haw hi gari gual in nisin in a tai hat ma ma. Hilele mi a changkâng a, a masawn lai ah, mi zosia hi kigual tak ah changkâng theilo, masawn theilo i hi ziak ahin, changkânna'n, masawnna'n a nutsia hi tampi ki um ding ahi. Ziaziak ah chun mi zosia hi kigual tak ah kochuam ah le a masawn lawi, a masawn lo lawi, changkâng lawi, changkâng lo lawi ki um ding ahi ziak khan, kochuam kivaihawmna haw hinle mi zosia phatchuam vek theina ding ah chun vaihawm hi a kul leh a poimaw a, ziana ding ah chun thil bangkim hi zil ah thiam a ngai ahi. Tulai hin i kichangkângsak a, thil man tam tak takte i nei hin a changkâng i kihisak mai thei. Ama bo chu CM Zawt in a la genna hi ka lungthim in kilang ma ma khat a um a. Tulai a van nei hoite changkâng, car hoite nei, i nei ahileh a changkâng i kiti mai thei. TV bang i nei hoi leh changkâng kiti mai thei. Himaleh zia kha, ama kha mi changkângte haw thilsiam mang mai mai ahi, a ti. Tuni hun in mi zia gual ah masawn ma ma, changkâng ma ma ta ahi ahileh, nang leh kei in mi masawnna a ga i buaipi ua, malsawmna min a channa a gate haw i buaipi ua, zia hi i mangthaipi khâk ding lau um ma ma i. Mi masawnte, a masawnte'n, changkângte'n thil a hung siamdaw u, eihaw'n le i doi gual ua hin, tuni hun in nang leh kei inle i masawn uh, i changkângnau hi thil bang hem khat mi dei thei ding, mi phatchuampi thei ding, siamdawktu mi changkâng hi ding ahin, i umna mun chiat ua hin ngaituana mangcha leu hen ti ka doi ma ma zing ahi. Mi changkângnasa, mi thil siamdawsa, mi bawldawsa mai ah ngolpi ding ahiloleh i hun leh i phatte haw sumangthai ah suapi u leh nau tawh i kikângkâl ah gap ei koipiaktu ahi khâk ahileh chu mi vangse um, mi vangse pen tak i hi ding uh ahi. Ziaziak ah chun vangsiatna ahiloleh phatlona jat chuam chuam i tua tak tak masang ua hin, kihetthiam i tin u, zia changkângna thil min a hung siamdaw haw hi, a changkângte chu van a leng zo ta. Eihaw lawi in amau thil siamdawsa, thil bawldawsa haw mangcha ah zia khawvel ah hin midang phâk lona, lekha simte'n le lekha sim nop lona, chun nungâk tangvalte'n le hoi tak hem khanglai kikhop nop lona, biakin kai lap lona, ahiloleh thil bangkimte haw ei sunop phaktu a mobile phonete haw bang, ahiloleh TVte haw bang, internette haw bang i mat khâk ua leh chu mi changkângna, mi thil siamdawsa hi eihaw hin changkângpi lo a, nung chawnpi ah i um khâk diu hi lau um ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun tuni hun ah i zil lai un ei zil nop pen tak uh chu ziate haw hi, a mat ding dawl ahiloleh a matna di hunte haw bang hi kisiam hitin uh, zia hun leh a mat ding dante haw dungzui ah khan mang thei leu hen, i biakin kai hun kipêl pua'n tin, i Bible sim hun kipêl pua'n tin, i pauchap hun kipêl pua'n tin, zia chu i lekha sim hun le kipêl pua'n tin, zia chu ahi theilo ahileh vang chu a chia khial hi ding hiu ti hi unaute haw la kiang u ka gen daw nuam ahi. A tawpna pen a ding ah zia tak ah khaikhawmna hi a sim in hung sim thaw ing ka. Khawvel thiamna leh pilna hung lian zel ziak ah hin masawnna leh changkângna le hat tak in a tai a, zia chun thil thak leh matchâk changkâng zawte a hung suak zel a, ziate chu i phatchuampi viau lai un i siatpi zing thei bawk ahi. Masawnna leh changkângna hi hat tak in a tai hi ti i het lai in, mi zosia masawn in i changkâng ve diak thei puau a, zia masawnna leh changkânna kigual lo chun mihing chênkhawmna leh khawsak zia nasa tak in kibatlona a tun thei hi. Kochuam khat ah lawikhawm, chutna khat ah chukhawm zing ngal ah, lungthim lam in a kigamlat viau thei ahi. Pawlam ah le kihotua nop lona a um thei bawk hi. Ziaziakchun kochuam chun a vaihawmnate nasêmtu guat le kingaisakna lam ate kigual thei ding pen ah ma a lâk zel hi a poimaw ma ma ding ahi. Zia chu a khaikhawmna ahi. Hoi tak in ngaitua hitin uh. Zia i khantona, masawnna i tite haw in kigual tak ah kihepina a sukpun a, hetna a sukpun a, khat hetlo kihil thiamtuana i mat phatchuam thei ngeina ding un Lalpa'n a thu i zil uh i chan chiat â dingin mal ei sawmpiak u hen la. Genkhawm ding pani i nei u. Zia hi khawvel masawnna i phatchuampi dan leh i siatpi thei ding dan gen hitiu. Panina, kikhawm i pun zel theina ding un bangtin pan i la diam uh? Zia pani hi i umna mun chiat uh leh comment lam in genkhawm dingin kisa hitiu. Lalpa'n i umna chiat un ei umpi in damna pha tawh malsawmna'n ei zangvuk tau hen. Amen.